Прежде чем встать на скользкий путь, этим молодым людям следовало бы поинтересоваться своей историей. С этих слов помощник главы Чечни и депутат Госдумы Адам Делимханов начал профилактическую беседу об экстремизме. Он поясняет, к трагедии чеченского народа привели именно такие случаи приверженности к ваххабизму. Тахана иза кху чохь дукха ойла йолуш ду-кх вай, оцу шайтӀанийн, оцу Делан мостагӀийн тахана вай ваххабисташ олу церах, пайхамаран заманахь, Делан салам хуьлда цунна, Ӏеламнахана дика хаьа, церан хаварижаш олуш хилла. ТӀаккха оцу тайпанера долу хьал церан, цара дуьйцуш дерг, цара бохуш дерг къобалдеш, и къобалдан новкъа бовла гӀерташ болу кегий нах ду-кх вай. Нах хилча-м уьш оцу тӀе бовла а ца гӀерташ, вай ворхӀе даьшкахь дуьйна дӀа вайна, кху чохь бусалба дин, пайхамаран суннат, тӀарикъат лардеш, ойла еш болуш, ойла еш муьлш бу, уьш Делан гергара нах бу, Делан дин тӀехь къахьегарехь, вай халкъо тӀеэцна, вай халкъана безаш, вай халкъо ларам беш хилла устазаш олу-кх вай. Церах нах бу. Цара хӀун боху те, тхан дас хӀун лелийна те, тхан дедас хӀун лелийна те бохуш, кхара ойла йийр дац. Кху чу хьагулбан а безар бацара. Кху чу шу нах, баккхий нах, тӀаккха дай-наной, гергара нах хьагулбан а безар дацара, хӀара къахьега а дезар дацара. Вай паргӀат дехар дара-кх вай, дац. Пришли не только правонарушители, но и их родные и близкие. Сегодня, подчеркивают выступающие, совсем не трудно получить истинные знания об исламе, и вопросы на свои ответы следовало бы поискать в духовном управлении, нежели в интернете. Бусалба дин хьалха ду, шолгӀа вай къам ду, боху дона аьлча вай Ӏадат, нохчалла, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатехь долуш ду иза, Ӏадат шен тӀехь хьукам деш ду, бусалба динан дуьхьал мел дац. Вай хӀинца окху хьалхиъна бохуш болу кегийрхой, тӀаккха кхара Ӏилма кӀезиг хилар боху дона, хьекъал кӀезиг хилар, хатта дезачунна кхара ца хаттар, ладогӀа дезачунна кхара ла ца догӀар, ойла е езачу хӀуманна тӀехь кхара ойла ца яр билгал долу хьуна стага иштта цхьа харцахь чу ма ваханехь. Между тем, министр внутренних дел Руслан Алханов подчеркнул, что по закону следовало бы возбудить уголовное дело по каждому из фактов задержания. Таких методов перевоспитания молодых людей нет ни в одном регионе. Благодаря профилактической работе по указанию главы республики многие оступившиеся переосмыслили свои взгляды на жизнь. Таблеткаш ду, Ӏалоьцу нах. Цкъа, шозза, кхузза, доьзза, делахь, меттан бохур бац те уьш, хетар бац те уьш. Чубохкам атта, чувелла долу тӀаьхьа и стаг галвер волу дела, вай паччахьо къинхетам беш, дайшка-наношка дӀалуш бу нах. ДӀаболуьйту. Дайшка-наношка шаьш дола дийр ду олу. Дола деш нисло, дола ца деш нисло. Тахана паччахьо бохуш дерг хӀун ду? Нисло вай, тоьар дацара, хӀо шина тӀамехь хаза нехан хӀаллакьхилийра вай. Тахана маьршо яра вай, массо а бусалба динций ду маьрша. ТӀаккха хьуьжарш ю, вайн спортзалаш ю, массо а ду-кх, кхечу республикехь долу массо а долуш дара вай. Тахана нийса ца деш вай. Тахана йина гӀо, хӀаллакьхуьлуш хилча, кхане хир юй те вай? Около 100 молодых людей пообещали впредь не подвергаться сомнительным проповедям в интернете и прежде всего начать со своего внешнего вида. Встреча закончилась решением родителей дальше тщательно следить за своими сыновьями. Присутствующие были едины в своём мнении больше не повторять ошибок, ведущих к военным конфликтам. Луиза Андиева, Мансур Саев, новости.